What the hell? Oh, mae ddim yn newid. Mae'n newid nawr. Oh, ni'n dros y gilydd. Mae'r webcam fi wedi mynd. What the... Ble mae'r webcam wedi mynd? Wedi mynd bad the screen. Oh, yes, i'n mawr. Dwi'n giant nawr. Croeso i stream. Croeso mai. My god. Rwy'n reswm rwy'n loop deck fi ddim yn newid y scene. Ond ie, croeso i stream pawb. Ni'n mynd i bod yn chwarae efo'r Brenin Fortnite. Hi guys, my name's Emrys, professional Fortnite streamer. Here to get some wins today. Okay. Ni'n mynd i cael hot wins. Yeah. Right. Come on in. Oh my god, fi wedi... Ble mae'r... Wait, dyma ni. Na, mae'r... Okay, so mae'r loop deck just ddim yn gweithio heddiw. Am ryw reswm. Yeah, some gweithio. A loop deck! A Steam, like a stream deck little thing, yeah. Be ti'n prynu, wan dwi'n gweld, dwi'n bach o delay yn gwachod y stream. Be ti'n prynu? No, just edrych. Dwi wedi prynu'r Battle Pass, rwy'n Flint. Ideal. Mae'n y ffordd, os ti bod yn really coy fos ti'n gwario stars chdi, a ti wedi cael lot allan hwnna fe. Gwario beth? So, y ffordd ti'n unlockio stuff yn Battle Pass ydy ti'n hel ser, a ti'n gwario ser chdi yn y Battle Pass. O'i ti? Sut ti'n gwneud hwnna? Croeso Dolbadarn, mae Dolbadarn yn dweud Public Boys, diolch yn fawr, ni angen e. Dim angen look. Mae Ieuan di tynnu, mae llun yna o Iestyn yn tynnu llun. Oh my god, hwnna yn brilliant. Ie, rwy'n caru'r emote yna. Flippin' heck. Nes i spam o emote yna, jyst i dangos pobl. Bydd fi'n mynd ar os ti'n spam fel loads, dwi'n meddwl bydd emote explosion yn digwydd na, fi di wneud Mr Earth, fi ddim eisiau Mr Earth. One sec. Mr Earth ddim yn dda, fi ddim yn dweud fi ddim yn hoffi, ond... One sec. Yeah, here we go. Dyma fe. Iestyn. Mae'n llenwi'r blwmyn screen. Oh, brilliant. Diolch i Ieuan. Just y gwyneb na. Brilliant. Okay, nawn ni redio lan. Yeah. There we go. Actually, mae Ieuan gyda sgiliau Fortnite eitha da. Mae fe o level. Oh, yeah, ready lan. Right, rwy'n mynd i just cadw blwmyn... a normal skin, beth ti'n gael fe? The vanilla skin. Default. The default skin. Yeah. Dyna beth mae pobl yn smurf pobl efe. Yeah, smurf, yo. Smurf accounts. Yeah, ni'n gwybod nawr, ni'n gwybod beth ti'n neud, Owain. Smurf, bai. Dyna pam yn gael ti'n Papa Smurf. Ydyn nhw? Oh my days. Oh, god. Gath Owain e fi, duos wins os dwytha. Oh, right. Yeah. Okay. Rwy'n eitha da. Rwy'n really da. Ie, yn dweud pob look, boys. Edrych ymlaen, wylio'r pro player Morgan ar Brenin. There we go. Yep. Mae'n ffordd fi'n creu highlight o'r win hynna hefyd. No, yeah, I don't. Mae'n rhywle. Titan. Yeah. Cool. Oh. Right then. Mae'r game hyn yn eitha addicting, ydy e? Oh, yeah. Mae help dwi'n cael hwyl da yn chwarae fe, as in, so ni'n marw yn athoch 10 gyntaf bod so, dwi'n meddwl sy'n hanner Twitch ar y game. Na. Oh. Mae dy fi'r Steam ydw sec. I di dysgu sut i sort o hwn. Exit. Diolch beth. Ond mae'n highlight un thing, os am really game arall i replaceio efo. Mae Ieuan yn dweud FIFA yn gwell na Fortnite. OK, mae dy fi controversial take ar hwn, ond dwi'n credu mae FIFA co-op seasons yn personol yn lot o hwyl achos chi'n cael y bant a trio gorfod clicio gyda. Ond... Cysau. Co-op FIFA. O ti? With a passion. With a passion. Chi ddim yn gallu chwarae yn dda fel tîm ddo, i ti, so... Break what to be. Break what to be. Break what to be. Dwi'n cysau o with a passion. No way. Ynddo, allai, na. O, na. Ia, dwi'n mynd i jumpio, wan.
Na, fi a Ian yn cael really good session cyn, right? A oedd e'n anffodus iawn oherwydd oedd Wi-Fi fe di torri mas. Oh, no. So yeah, oedd e'n... so ni'n colli'r gêm fel... So oedd na fel 2 gêm, o'n i un dim lan, a ni'n colli fe trwy forfeit sy'n gatyn, ond yeah. Ond fi'n gweithio, fi'n mynd i helpu gyda sort o cable fi'n credu. Wi-Fi yn risky job gyda unrhyw fath o online game. Ie, yndi. Mae'n y person o bwys. Pwy di Irish nuts na hi'n? O, yn ni ar squads. Oh, no. Squads. Mae'n at least 2 pobl. Guys, o'n i wedi rhoi trios. Na, squads, fel ydy. Ti'n gwybod beth o? Un o'r pethau prin dwi heb di wneud yn gema ydy cael Go on. win. Heb cael win squads. Yeah. Oh, what? Well. Irish nuts yn... O, mae'n gwffio hyn. O, mae'n lladd o'n chwarae. Dwi wedi gwneud hwn. Mae'n y banana ar y beach. Yeah. That went good. Gwyd mam... Mae'n y banana ar y beach rhywle. Ble mae e? A-N-E-N-E-S. Irish nuts. Come on. Oh my god. Oh, ni roi keg lawr yn syth, Yeah, so ni keg gyd lawr. gallu... Yeah. There you go. Oes rhywun yn syth yet ni na? Just ti o'na. Ne, o dde. Oh my god, bwrw's Sy'n there! rhywun? Christ! Yeah, we're trio anyway. Okay, no. I'm coming. Oh, yes, Oh. he greased. Wel, mae fe methu seithi fi, a rwy methu seithi fe, so... Dyma o. Fanna. Ble mae wedi mynd? Ar y... Bont. Na i gwythio fe. Ie, rwy'n gyffio lan Selfie. hefyd. O, sut fi'n mynd lan hyn? Mae rwy'n methu. Oh, mae'n awful shot. Mae'n rhywun arall met o gwmpas. No, oedd e'n odd bod e arben ei hunain. Mae pobl yn probably mewn squads o 4. Yndi. Yeah, so dylen nhw bod o gwmpas, ond falle nhw wedi fel just ymuno fel wnaethon ni ar hap. God. Ond ie, bydd roi... Un peth dwi wedi sylweddoli wrth gwylio nôl, like, y VODs o stuff. Yeah. Pryd Hi'n neud hwnna? Oh my god! Pryd rwy'n chwarae, right, pryd rwy'n chwarae Yeah. gemau seithi fel hyn. Yeah. Ac rwy'n mewn, you know, seithi rhywun mewn, like, you know, 1v1 situation. Yeah. Oh, rwy'n, like, gwneud, like, gwynebau. Ah, dwi Mae'n, hefyd. like, blooming gyrno. As long as ti ddim yn neud fel sex face na ddim byd. it's fine. Na, rwy'n, like, gwneud, like, fel hyn. Pwy'n syth Oh, right, okay. A mae'n, like, Oedd yn really seithio, weird. Yeah. Like, rwy'n edrych nôl ar pryd o'n i'n chwarae am. So I was like, beth ydw fi'n gwneud efo fy bloody cig? Yeah. Mae'n, like, completely involuntary. Oh, well. Honna sy'n neud TNT, though, right? So, pa gormeddwl e? Oh, honestly. Yeah. Neb clip o fe, please. Neb clip o fe. O, nawr ti di dweud. Mae'n embarrassing. Dol bad o'n gyd ar just clip o popeth. Na. Na! Bad dan y clipper. Neu pwy bynnag arall sydd yn... falle iaia yn Maybe. falle ddim ffeindio clips. Be pa gynnas yn y lle yma? Yn y clo? Dim lad. Dim really. Ble ti dweud? Oh. Ac eto lle mae... Dwi fod yn dysgu hel... Ww, bydd hyn. Diddorol... Trash. Oh. Nid o shotgun. Sut fi'n cael gwared o ping? Ie, dwi'n Cael we gwybod gwell. chwaith. Eeeey! Na, okay. No, di... Eeew. Good bandsy. Eeew.
Got in. Ethernet cable, dim Wi-Fi. Ie. Ai. Iawn, ta dda isio... Ww, glas. Mae'n Maven Auto Shotgun mewn fan hyn. Okay. Ie, dwi'n... Am sniper rifle ysgyn hyn. A fi'n joio'r hen sniper rifles. Ie. Cobra DMR all the way, come on. O, ti isio un? Ie, fi yn. O, gyda fi ddau hynny. O, go on then. Beth isio- mynd i'n neud, ddo? Cos dwi isio hefyd... Cos Gollwng. tyd yr... Ti eisiau twin mag SMG? Na, gyda fi hynny, ie. Ah, okay. So, o beth dwi'n cael red eye na, a dwi'n cael y sniper rifle. All right. A dwi'n cael y perk, lle ti'n cael extra shots Yeah, oh, ar y lovely. sniper. Well, actually, fi angen defnyddio perks. Exotic grab bag, chug gunner. Fi'n fel gwastraffu re-rolls fi, so fi'n gwastraffu loads o arian just ar cael re-rolls. Rhan fwy o'r amser fel gamblon, dwi e? Yeah. Right, medium ammo a... Oes yna benefit o llafau Go for broke, once it's y cyria? Ie, dwi'n siŵr iawn. Munition slide, hwnna'n decent, actually, cael hwnna. Un hon yn un da. Dwi'n mwyn lle mae Irish Nuts yn mynd. Ah, mynd neta. Bleid fi'n mynd. Dwi'n mynd i'r lle yma i os yma'n stwff yma. Ie, mae fel arfer stuff dda fanna. Sgwyddoch chi goriadau? Gyda fi un goriad. Ni'n cael volts wedyn ni, ie. Rwy'n gweld un ar fy sgrin. Ydy o'n golygu fi'n cael un? Yndi. Okay. Ie. So dwi'n gwybod y shotgun. Ma' na Cobra DMR, o, mae dy fi, ond fi eisiau epic un. Ie, gyda fi'n epic okay. yn barod. Oh, nice. Lucky you. O, mae na red eye fan hyn. Pat yw? Glas. Redau? Nice. Red eyes. Na i gymryd redau. Ond O na, unless shotgun ti dwi'n. eisiau swapio am Cobra. Gyda fi Cobra. Na, mae dy fi red eye, ond fi eisiau Pat yw? rhywbeth... Mae gyda fi Cobra a redau. Mae dy fi red eye glas. Mae gyda fi Cobra piws. Ti'n swap? Ie. Okay. Right. There you go. Yeah, baby. Ti isio Cobra... Ti isio... Hwna fi. Yeah, please. Diolch. Oh, come on. Mae pob amser, like, interrupt of the, like, shield potions ar damwain. Havoc suppressed. O, da i angen... O'n i am Irish Nuts, e. Ydy glas gwell na gwyrf? Ie, yeah, man. Yndi. Oh, Parco hefyd. Go on then. Beth di hwnna? Beth oedd y sŵn O, hwnna? shit. O, shit, eisiau ngoi pigo fyny di am ar crap ydyn nhw, watch. Di watch. Right, nawr ni mynd i'r cylch newydd, ie? Ie. Wel, mynd tuag at fe, anyway. Oh, yes, please. Woo! Gyn i fi SMG, dwi rili ddim yn licio'r SMG. Na. Na. Oh, just for sort of cameras and dros for health a stuff. Oh, yeah, good point. Ti eisiau rhoi yn y hacker. canol mwy. Yeah. Bydd pobl... Oh! Oh, right, yeah. Pobl yn gael chdi'n hacker. Yeah. Alright, bydd ni'n just symud... Oh. Just ychydig. So, rwy'n eisiau redau glas, dwi wedi cael un piws rhan. Oh, nice. So. Yeah, falle. Fi'n helpu Irish Nut. Oed? Cos, yeah, achos mae'n Sorry. struglo fan hyn, fi credu. Bled fi just... Bled fi eisiau rhoi ti da? Mewn y canol. On y top. Ti o fanna. My god. Oh, yes! O, Ti chi'n iawn? mynd gwylio hwnna, but... O, ni di... Iawn, dwi'n dod o gwylod i helpu fo. Team... Ti ar top, oed? Yeah, ydw. Mae'n ffain, fi di llawn nhw gyd. Ond... Pam yn ymwneud yn chyddag o fanna? Pam gyda llun byd o'ch ochr fo?
Pa consol dwi hwnna? Sim byd diddorol. O, dwi'n protect Irish Net. O. There we go. Dwi'n di cymryd health. Beth os ni'n mynd i'r tŷ? Ty na, ie. Falle, ie. O, mae'n rhoi dropio na. Oda. Edrych mae Brenin hyn, fi o'n i'r ôl fo. Tolch ni Morgan. O, mae'n dod close range nawr. Shit, mae rhywun yn sythu Irish Net. O, rhywun i seithi fi! Llyma. O, na. Rhaid ffon i just trio revive fi. Gaisa. Mae'n mae o. O, mae mewn awyr. Mae'n gwneud, like, sword stashes. Mae'n mynd am Irish Nut, rwy'n meddwl. Yes! Knockdown. Ei. Damn. Be mae Irish Nut? Literally, like, ble... Oh, shit. Mae'n cuddiad o fyna. Rwy'n seithio fi. Ie, dwi isio... Biti. Sa'n siŵr ble. Dito ddi yma. Trwy'n eisiau nôl fy carden. Undod. Mae gynnu fi. O, good. Isio rhywun dod efo fi gwachio gol fi. Ie. Ta dwi'n... Ie, os da chi'n gwasgu fe, mae'n gyflymach. Ie. Roedd rhywun yn seithiadau, so... Sa'n siŵr ble rhywun seithi o, ddo. Bydd yn ffain nawr, bydd yn ffain. Irish Nut yn dod i helpu hefyd. Yndi. Chwarae teg i fe. O ti, nice. O, de? Ble mae stuff fi nawr? Ble ti? Ti di eto fi yma? O, Dwi ti ti jawb. yma? Dilyn fi Morgan, mae'r stuff ti lan fan hyn. O, Oce. gynnu fi dian bach di yma. O ie. Oce, na i cael o'n o ti gyntaf then. O. Just sniper. Oh, you bugger. Oh, shit. Neu dwy ne, Irish Oh, Nut. crap. Ah. Mae'n rhywun lan fan'na jyst wedi down o fi God. mewn un shot. Oh, shit, Swear to okay, God, dwi'n gwbod o. Irish Nut. Ti ddim yn deall, achos ti ddim ar comms gyda ni. Oh, nice. Emrys. Dyma... O, siarad rhywun. O, top. Oh my god, mae rhywun yn just flein anna ti. Morgan tu ôl ti. Oh my god, mae ddipyn yna. Dwi'n knocked out. Oh. O fi lawr. Damn! Oh, crap! Ooh. Oh, no! Oh, sugar! No! No! Disgusting. Fe o Irish Nut. Irish Nut, Ni ar hwnna. trios nawr. Yeah. Bydde ddim wedi dwy'n limyn... Oedd e ddim yn deall y cynllun, si? Na, goedd. Return to lobby, pawb. Ni ddim yn chwarae gyda fe eto. Yeah. Ddim yn beio fe gyd arno fe, ond fe naeth... Wel, nath o rhedeg i ffwr. Yeah. Rwy angen, like, glywo fy W key down, neu rhywbeth. Or mae'n dod bant. Oh Pob- dear. Literally amser. Oh dear. Oh na. Oh no. Right. Oedd hwnna'n 100% by Irish Nut. Zero... Yeah. Okay, ni'n barod. Ni'n Oh, yeah, trios count. nawr. Can't account. Right. Oedd o'n rhedeg i ffwr bod tro yn eitha. Yeah, coward. Casgi! Ie. Ugh. Di'n battle styles. Ddim yn impressed o fe. Right, ti'n lli redio lan? Oh, Yeah, sorry, rwy'n just ar y battle stars screen. Dim problemski. Rwy'n meddwl roedd loads o golau fod i gwneud webcams yn gwell. Ond rhaid like dod o'r lightness level yn lawr. Ie. I stopio'r webcam Math fi, o. like, gwneud fi edrych fel bloody snowman. I wanna build White a balance, snowman. White balance clear. Yeah,
Okay, ti ddim di redio lan nawr. O, ti yn, sorry. Sorry. Good feel it win, yma. Yeah. Good win. Ni di twymo fyny nawr, ydyn ni, so... Oh, ie. Dim esgus gyda ni. Na. Dim esgus. Na. Hwnna'n... Oh, mae'n rhys o'n ar. Mae Redfall allan fory. Gem pobl nath neud... Pobl nath neud Deathloop a Dishonored. Fatha... Mae'na vibrate fatha Left 4 Dead edition o fo. Ooh, Redfall. So, Redfall. A mae ar Game Pass. Ie. Rwy heb clywed am hwnna. Actually, no, ydw fi wedi clywed am Redfall? Dwi'n bod yn eisiau amdano fo. O, mae gen ti level 69. Nice. Yeah. Nice. Giggity. Nice. Mae gen dewis lle ni'n mynd. Right, nawn ni mynd... A pwyswch by fyd, dwi wedi sylwi, os ydych chi'n thanking the bus driver hyn yn weithio, ti'n XP. O, ie. Ti? Right. Right, fan hyn ar bwys y ffarm, syth lawr, fi ddim yn gwybod sut di, like, thing. Nawr, 1, 2, 3 nawr. Oh. A ffarm, ti'n gwybod fel y barn fan hyn? Fama? Ie. Ie, dyna fe, perffaith. Mynd i'r fferm. Oh, MacDonald had a farm. O, mae'n rhywun yn glanio fyny. Oh, it's my farm. This is our farm. Okay. Right. Ble mae'r guns? Dechrau off gyda rhywbeth. Uh-oh. Oh, God. Ble mae'n mynd i cael... Dwi'n mynd ar ôl y boi na, Knockdown. Ble mae e lan fyna? Lawr fyna, ia. Dwi'n mynd ôl. O, rwy'n syth o fe. O ble? O, lle ti? Oh. Okay. O, dwi'n mynd... Mae'na... Oh, ie. Cael o blymyn. Chug. Barrel hwnna'n neis. Mae'n gael ti data ni yma. Okay. Off. Mae'n rhywun yma. Oh god, pwys di ydy? O, gai redau. O, rwy'n teith i fi. Sorry, o'n i ddim... Oh, mae WQ wedi dod allan. Oh. Rwy'n methu mynd... Okay. Oh, God. Ah! Bloody... Mae'r WQ fi yn dod allan. Trans. Ti'n gallu... Yeah, okay. O, mae rhywun dal yna. Rwy'n arall. Sut nhw methu bwrw fi? Like, Christ. Never mind, nhw'n gallu bwrw fi. Wel... O, fy nhw wedi bwrw fi hefyd! Pwy, lle mae? Fan hyn, tu ôl y roc. Tu ôl y carreg fan hyn. Gwylio fyna! Yeah, there we go. Revive fi os ti gallu. Blue tack Owain, yeah, rwy angen... Right, mae gen i blue tack rhywle. Literally fan hyn, ar ben y blymyn filing cabinet, mae'n blue tack. Oedd hwnna'n dechreuad bach. Mae'na chug ar y... Oh, yes. I'r ddau. Disgwyl i... Pethau drwy'n eich Barod? Na, disgwyl i... Wait. Owain drwy'n eich di. Okay, Owain, Dwi'n barod? iawn. Yeah, sorry, just wedi rhoi blue tack ar fy'r, Red Eye Assault, machine gun...
No, hwnna de. Di yna siop I'm yn gonna fan'na? mist. O, ie. Dwi Ti angen hwn hefyd? O, be dwi angen? So, cael di MR na? Pa di yma? Hwna. Ie, ti'n gallu, ie. Cael Ie. amdani. Ti'n cael Os e? yna sniper... Right, bant yn ni am boys, efe? Ie, dwi'n mynd i'r Mynd i tŷ na. Esgwch fi. Pain. Okay. Oh! Christ. Methu mynd nôl i'r game. Okay, there we go. Wedi bod o yma. Lock-on pistol. Ti erioed i defnyddio hwnna? Do, siwr na gynna. Ti'n cael dal o, dwi'n mynd licio fo. Mae yn... Cos O, na. dwi'n mynd i lot o damage. Na, fi ddim yn hoffi pethau sydd ddim yn neud lot o damage. Yes, bydd yn fama, de. Sy'n eich chi fo goriadau? Ta'n agos? Oes 2. Iawn, o'n i ffeindio lle goriadau o gosod, lle. Pa ffordd? O, ie. Hwna? For a challenge? Well, you found it. I'm Evie. I work for the Peace Syndicates. And Oh. I've been looking to offer the adventure you're looking for. You see that big, beautiful city on your map? That's my hometown. And it's in... Dwi angen ammo, really. If you're in a city-saving kind of mood, grab one of our bikes and take a self-guided tour. Hwna beth, am what's this? Or the right. O, bwyn yma na. You won't be needing it. Push it. Mae o ddau nawr, cha. Oh, Ie, come fi'n gweld. Ond dwi wedi bwysio iawn. Cael di jyst Ie. pinio fo. Ie, mae'n at least 2 fan'na. Nice. Mae yna gold SMG yma, mas dwi'n eisiau gold SMG. Legendary. Ah, go on then. Mae yna So- heavy sniper mewn fan hyn. O, na gymryd heavy sniper. Roedd rhywun arall yn... Rwy'n fi'n gweld nhw'n redig y ffordd hyn. Do. Yeah. Eisiau bod yn... Ti eisiau bod yn amlwg am rhywbeth? Right. Play nawr. O, os ni'n mynd i'r lle fel y tai Tsieineaidd yna, weithiau ti'n gallu ffeindio katanas sy'n handy. Ai. Mm, Oh. amazing. Whoa! 50 hyn! O, my God. Ie, Nath rhywun dyna saethu- beth o'n i'n trio wneud, ie. nath rwy'n to seithi fi o'na. Huh? Okay. Ie, dwi reit isol ar ammo. Ar yn gweld e. Mae fan'na. Ti di marco fe, ie? Ie. Dwi'n ffordd. Okay. Dwi wedi cael e. Oh, nice. That's Rwy'n right, just ideal. marw syth, so... So, squad, gom squad Ie. i'r leifio, dyna e. O, mae rhywun lan fan hyn. O, damn. Oh, mae'n fi'n epic marco shot fe. mewn hyn. O, Credu mae'n dod lan. da ni isio... Mae... Ydy'r pump ac yn... Y combat shotguns, okay? Rwy'n hoffi'r auto shotguns, rwy'n meddwl. Ie. O, to dwi'n teddu, ond dwi'n licio cael... O, da eisiau symud, oce. Ie, ni angen mynd i'r canol o Ie. So, mwy e. bydd epic combat shotgun yn gwell na Ray. Swn i'n Auto cymryd yr shotgun. epic, de. Ie. Dwi eisiau ammo.
Oh, Morgan, dyma'r tŷ Dwi'n sy'n isio- cael like a... Oh my god. So eisiau Thomas? slurp... So Ie. eisiau slurp juice. Never mind. A ddim katana mewn fan hyn. Remember my katanas usually mewn un y thai hyn. Yeah, mae'n un katana mewn hyn. Os ti eisiau fe. Le? Ble Ryan? Yr un yna, really? Ie. O'n i just wedi bod mewn fan hyn, nes i ddim gweld i. Mae'n katana mewn hyn. Oh dear. Should have gone a Specsavers moment fanna. Wow. Right, ble? Ble? Fan hyn. Oh, yn y to. Na, ble Ryan? Ble ti? Ti lawr fan'na? Edrych ble Ryan? I'r chwith. Lawr yn y canyon. Oh, yn y canyon. Fan hyn. Oh, damn. Okay. Mae'n trio ping i fe. Ah, sorry. Oh, ni yn y tŷ anghywir. Okay. O, mae'n seithi ffordd. Oh, mae'n y person fan hyn. O, dyna o chi. Dyna o chi. Dych chi yn Nice. get a move on, ma. Wow. Downed him. Y cwffio i'r north east, dyd. Mae'n cael buddies, Reven, like... Reven just mynd yn downed. Reven redig o'r southeast, so... Sa'n siŵr ble mae'r buddies fe ran? Best buds. Yn y bobl ffordd na, ie. Falle. Hwna ble Reven redig o. Dwi'n meddwl o'n i'n mynd ffordd na lwpio rownd, cos o'n i'n gweld seithi na gyda hwn. Ah. Oh, mae'n y person... Hwna. Oh. Alright, Owain. Can I just push it? Sta'n god o? Na, Thank God, lawr chwaith. fan'na rwle. Okay. Mae'n redig I ffwrdd, mae'n like, ddim redig ato ni. Okay, well, ni'n Mae'n lli mynd. sniper fe. Yeah. Mae'n mynd I mewn y tŷ. Okay. Hwna? Mae'n y tŷ lawr fan'na, rwy'n meddwl fe'n mynd Iawn. mewn. Jesus, cyfra fi, neu push efo. Yeah. Fyna, mae'n boi fyna. Oh! Hwnna'n yr un rwy'n gweld, ie. Dal yn y tŷ, na? Downed him. Found it, do. Ideal? Dim ffrindiau, na, mae ddim mewn y tŷ dim mwy. No. Okay. Al 36 ar ôl, de. Oh, shit! Christ! Be? Sydd o'ch chi fi, sy'n trick. Oh, Cachu God. fy hun fan'na. Way! Oh my god! Rwy'n fan'na rei cachu fi lan. Oh, mae'n thing. Beth ti gael fe? Yeah, hwnna. Thing? What's it called? Nata. Pinata! Hwnna'n y gair. Peniara. Viva Pinata. Unrhyw'n cofio'r game hwnna? Yeah. Rare game, efe? Yeah. Rare. Ti just like breed o pinatas oif ti neu rhywbeth? Yep. Yeah. Kind of like... Boi I've been efo like Animal DMR Crossing a kind of sniper. stuff. Ie, Oh, pobl nice. sydd yn chwarae hwnna'n really enjoyo fan di. Yeah. Chug gun na. O, dwi'n gwybod. Pride Rock. O, O, gai fan hyn... O na, sorry. Oedd e ddim. O'n i'n meddwl bod e... Oedd e ddim. Ie, dwi'n mynd i'r tŷ yna. Oh. Right, hwnna'n drop. Wow! Mark o fe. Done. Pedeg shotgun. pump. Dyma'r un, boys. Dyma'r un. Havoc pump shotgun. Canolbwyntio nawr. Canolbwyntio. Rhyw Mae'n fe- epic rhyw fe- shotgun fan hyn. Rhyw fe exotic, mythic shotgun. Ooh, Oh, boober. very nice. Nice. Ooh, that's a good one.
Oh, baby. Haba baba. Iawn ta. Ydyn ni'n mynd i pwysio fewn i'r pentra ta mynd rownd y pentra? O, neu chi just sniper pobl o fan hyn. Ie, ni just Dyna rownd. shot. Neu ni'n mynd i'r pentre yn yr awyr. Anis yn yr awyr. O'n i bai mae pobl na'n... Dwi'n meddwl ni'n cael y golwg yn oed, dwi'n meddwl mae pobl na'n barod. O, chael ie. mynd. Ti wedi gweld... Yna, ti ddim yn gweld rhywun, no? Na. O, mae'r cylch wedi symud i'r Citadel. No. O, lot o yma. Okay. Squad cover. Okay. Talk to me. Terry Tibbs. O, mae'n cwffio'r tîm arall. Oh, good. Third party on nhw, then. Dyna yw'r dywedio fe. Oh, rwy'n tu ôl i ni! Ie. He. Oh, damn! Mae rwy'n tu ôl i fi, ddo. Oes? Yeah! Whoa! Be, dwi'n mynd gol neb. Lawr y bryn! Lawr... Oh, never mind. Kylian. O, lle Ble mae'n... ti, Morgan? Lawr fanna. Y gyd fanna. Loads a loads a loads o nhw. Dyma yw'r Oh, final shit. y fe, finale. Oh, God. O, mae'n da. Uh-oh. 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 Shotgun. Nice. Dau dod tu ôl ti. Just dip a Oh, heal mae'n off bloody yna AI. ni. Dweud. Dip A. No! Gwechir eto! Come on! Gynnu. Don't do. Oedd ni'n ganol dau tîm yma, dyna. Yeah. Glitch. Right. Mae rhaid i ni ffeindio, fi'n credu mae'n syniad i ni gyd cael yr un skin, so mae'n confuse nhw. Iawn. A skin da ni'n gyd efo. Fi'n siŵr. Mae gen i battle pass skin. Oh, yeah. Just ymwneud hwnna. Iawn. Right. Pawb di redio lan? Wyt ti wedi newid i'r battle pass skin? Oh, yeah. Oh, Gwell yeah, ni'n mynd cancel, nôl. okay. Good point. Gan nôl i'r... Dwi'n Return to lobby. return to lobby. Yeah. Ah. O, gyd good feel am y round yna, fe dydyn ni gyd yn Yeah. hackers, de. Yeah, ni yn hackers. Right, locker. Right, ddim hwnna. Oh, yeah, ti gyda stray? Ni gyd gallu bod yn stray achos ni'n gwybod ni gyda hwnna. Yr unig skin rwy'n cael yw Renzo the Destroyer. Right, so sut Hwnna. fi'n ffeindio hwnna. Oh, fi gallu just type o fe yn y search. Renzo. A rwy'n fi'n cael e ar ôl cael battle pass. So, Oh. assume mae'n mewn y battle Renzo. pass. Oh, yeah. Equip. Okay. So ni gyd yn Renzo, yeah? Okay, Yeah. cool. Sut, pam ydy'n ti'n gwyn? Fi ddim yn gwybod. Right, ni'n check o sut fi'n newid hwnna. O, ti'n gallu look of skins extra yn y battle pass. Oh, Okay. Okay, sut fi'n cael regular then? Do, dos i locker chdi, clicio fo, edit style yn gwybod. Ah, right, okay. Okay. Fi ddim yn gweld edit style. Locker, clicio ar y cymeriad. oh yeah, wedyn- pryd ti'n dewis y wedyn skin. Edit style, ie, pryd ti'n dewis y skin, mae'n edit style ac Oh. equip. Oh yeah, edit style, sorry. Ie. Right.
Equip, right. Huh, hwnna cool. Here we go. Hwnna really cool. If I've bought my skins and cael, like, variants. Ie. There we go. Amser i ni. Enill. Redio fyny. Oh yeah. Be mae'n dod beth ydy blue tack Owain? Yeah, Ma' achos W W key fe. O! Ie, dwi di rhoi blue tack arno fi nawr. A rwy'n dod allan Oh, pryd wait a o'n i'n sec. gunfight. Oedd hwnna'n trios. Whoa. Yeah, Oedd, trios. oedd, Yeah. Fine, trios. fine, fine. Fine. Okay. Right, great. Diolch. Go Owain i ddewis ydyn dropio hwn. Oh, Yeah, ti'n gallu dewis. reit o. Mega City, cant to cant. Ie. Mega City, yeah? Ie, ideal. Heck yeah. Mega City a Mega Win. Dyna beth ni'n gwneud. Sy'n neb, dwi'n meddwl flossy mot. Ie, ti'n gallu cael flossy, mo. Ie. Rhythm cael e, ddo. Ie. Na. Oh, ti'n mynd am Mega Mega City. City. Oh, God. God help us. Ie. Dyna Go, Owain. Dewis ti. That's fine. O, a tro do effro ni'n mynd i Mega City. Emrys fi'n mynd yn da i fe. Oedd hwnna gallu win, ie? Yeah. Oh, okay. Okay. I'm gonna practice like gunfights anyway. Yeah. First landing. Oh yeah. Oh, legendary sniper rifle. Oh. Lovely. A mae gen i fi a chug thing. Nice. So... A eto chdi Owain, lle ti mae'n gan, sydd oedd eto ni i fi cael iwsio thing fi? Yeah, fi newydd prynu a heavy sniper rifle. Iawn. Sy'n useful. Right, ble ti? Fi ar y to arall though. So, na i just dod Da lawr ni'n na. gallu brinio chdi? Na. No. Yeah. Sorry. Rubber machine. Oh no. Or mynd i'r to. Neu dod i ti nawr. Like man. Rwy'n mynd i adeilad arall. Aros o fi, ysgrifennu fi thing, Oh, Chug. a chug. okay, rwy'n dod nôl. Ie, o'n i mitio chdi hynna ffordd, mae'n gan. Alright. Wait, ble ti'n mynd? Oh, okay. Alrighty. Oh, sugar. Ti'n neud mistake fan na. Oedd e'n edrych fel oedd y dŵr yn ddofn ond doedd e ddim. Nath e just cymryd kneecaps fi off yn O, cyrru. Beth ar y to neu ar y llawr? Be ni edrych Yw arno? ti? Yw ti? Che. O, ti'n mynd fyny top fan o'n? Iawn, mae'n symud o'n o'n Morgan. Alright. Si amdano chdi. Shit. Just chasio ti hefyd. Ie. Oh my days. There you go. Iawn, barod? Barod. Chug it. Chug it up. No, mae pawb. Looks like neb yma. Oedd o rwy'n Yes. landio ddim yn agos fi, dwi'n meddwl oedd hi'n ddechrau no. Fi'n synnu ar hwnna ddo, achos fel arfer mae'n really poblogaidd Yn i fynd. Yeah. Iawn, what's the plan?
I'm sure. Beth os ni'n mynd i nôl Katana yn y lle tai Cheiniaidd lan y Bryn? Yeah. Good. Ie. Beth, ffanna lle? Fi just neud rerolls. Ah, yes, sniper surplus. Na i marco fe nawr. O'n i'n meddwl am y lle yma. Oh, mae ddim yn gael fi. Oh god, where's it? Oh, there we go, waypoint. Yn gael fi nawr. O, iawn, oce. Run to the hills. O, rwy'n yma, rwy'n yma! Rwy'n dod. Ble? Yn y building yma. O, rwy'n get clywed nhw. I'm coming, boy! Nhw'n downed. Okay. Nhw'n cael ffrind rhywle. You got a friend in me. Do-do-do-do-do. You got a friend. O, mae'n y Katana thing yma. Oh, yeah. Katana. Yeah, please. But I'm dod. Wastad yn fan. O Katana. Reit, i fel yna. Pinata fyna. Miles and miles from your nice warm bed. Dwi'n mynd yn ôl y pinata fyna, iawn. Yeah. Pinata. A beth ydy ffwrdd? Dim byd lot special fanna. Na, mae handi bod Really? just aml, ddo. Dwi'n lycio chug gyna, cos mae'n eich di cymryd bod cyn... Ydy chug splash gwell na slap juice, neu? Ond dwi'n cymryd dau thing, ddo. Mae slap juice yn da, achos mae'n gallu neud y ddoi peth. Mae'n gallu rhoi okay. glas a Yeah. gwyrdd. Right. Yeah, what's the plan, man? Lle ddim mynd, man? I pwynt chdi, Morgan. Ie, gall ni. Fanna. Whoops. Cool. Fanna. Eidio. Do-do-do. Diddle-diddle-dun. Do-do-do. Mm. O, fi'n lli clywed beic. Ydy O, fi. un o chi? Ie, Yn Okay. Emrys. Whoa. Ie, mae'n rhywun... Seithi. Mae'n rhywun yma. O, mae'n rhywun yn yr... Mae'n rhywun yma... Be, mewn o'r adeilad? Neu rhywun yn y city-'n... So, seithi ni. O! Here, gall gweld o. Mae'n ar beach tu allan. Rai o. Ie, mae'n lawr. Da iawn o. Mae'n cael ffrind o rhywle. Na mynd ar top a seithi lawr na. Be hwnna? O, fa ma. Dau o fanna. Okay. Stad. Mae'n mynd i... Mynd i un o fanna, munud. Swn i fel nhw mewn gunfight efo rhywun. Na, si ddechrau nhw, da. O. Wow. Be oedd hwnna dod o?
Ie, lle ddod hwnna? Ie, mae'n fawr fi dod o'r bont. O, like fanna rhywle. O, ie, mae rhywun fanna. Right ar y pwynt. Oh, just about. Dwi'n mythu fo. O, mae rhywun right ar bwys fi. Ie, cael o. Nice. Dwi'n mwy accurate efo red sight na dwi'n efo gyn. Ble ma nhw? O, drws nesaf i ti. Ti eisiau fi dod lawr? O, Rwy'n rhaid o bwys mwyn rhaid o fe ma. Ti allu mark nhw? Yna. Okay. Hwna yn y dŵr. Yndi, oedd yn nofio. Dwi'n mwyn... O, oce. Dwi'n mwyn dod rownd i fe ma wan. No? Oce. Dwi'n di bwysio fo. O, dwi'n gwybod o. Dal yn y dŵr ni na? Na, seitha fi. Oce, lawr. Oh, nice. O, nice. Nice! Nice iawn. Da iawn, boys. O, ydy hyn... Oherwydd mae'n mynd danger, ydy hwn yn golygu bod mae'n rhywun ar bwys ble rhywun wedi pingio? Ie, dwi'n byth yn siŵr am hynna'n Oherwydd mae'n just like randomly mynd danger. Ydy e? Ie, rhywun di marcio hwnna. Ie. Dyna'r thing. So mae rhywun fanna, like, Yeah, ar bwys ble dwi wedi pingio, Yeah. basically. Beth di hyn? Like rift hyn. O, i seitha chdi fyny. Yeah. Cool. So chi'n mynd mewn fel vortex sy'n glanio chi o'r... Oh, cool. Mae'na. Be? Be, mae'n rhywun fanna. O, siw wyl siw yma. Dwi'n siw health yma. Mae gen i chug barrel thing. O, iawn. Dwi'n llawn, dwi'n oce. Dwi'n siw chdi. O, mae rhywun yn rifto. Ynte. O, Fi yna. mae rhywun just o fi. Be'n handi ti dda damage o stuff. Okay. Ie, bydd yna. Be, rhywun yn seithi ti, ti'n dweud? Na, jyst fydd yn... Ta den rwy'n allan. Random item. Ydy medkit, un medkit gwell na 10 bandage, neu? Yndi. Ie. Yndi. Oh my god, yndi. A ti'n stacio fy net 3 yn nhw. Okay. Mae gen i 10 bandage, though. Like Ie, un di med... bandage wedi healing chdi dros 50%. O, rhaid rwy'n gweld. Diddle-diddle-doo. Nope. Cause you got a wound in me. Right. 25 ar ôl, come on, guys! Ni angen bod yn gall nawr gyda pa like, guns o stuff ni gyda. So dwi efo red dot, sniper a shotgun. Mae gen i Havoc Suppressed Assault Rifle. Mae dyna submachine gun fi a ddim yn mynd i Goblin. ddefnyddio os mae rhywun eisiau fe. Cos mae gynnu fi 3 shield potion a 3 medkit hefyd. Dwi'n licio cael hyn efo fi. Just... Nice. Okay. Oh, lovely. Okay, let's go. Ydy, yeah, glas yn gwell na gwir of fi. Wrth gwrs, yes. Lovely. Yes. So rwy'n goriadau? Ah, Na. ie, mae gen i dau. Oce, gyda fi 2 goriad, so... O'n i o pa weapons sydd yma. Felly, mae'n beth legendary ni. 50 soon o'na.
O, mae yna upgrade station dwi'n meddwl yma. O, mae yna... Hwna'n just... Oce, so rwy'n isio rhywbeth o... So rwy'n isio beth o yma. Beth yn cael? So mae yna Epic Havoc O, Assault Rifle a mae yna Epic Shotgun. mae gen i Epic Havoc. Ond... Ti isio beth Morgan, un o ddau yna? Fi ddim yn credu. Mae gen i 2 allwedd. Ie, rhyw i ddau hefyd, yn mwyn. O, nice. Na i cymryd shotgun yna ta, hefyd ta. A dwi'n mynd i iwsio... Yn upgrade station yma hefyd. Ooh. Ti'n gallu upgrade o epics? Oed, i legendaries. Oh, nice. O, dys gen i dim digon. O, dwi wedi... Oce, bydd fi'n gwneud y Na. shotgun fi epic te. Eisiau neud yn y car a mynd yn y gosach i'r ffrant, neu ydy nhw'n re-balls i wneud hwnna? Dwi'n meddwl gweithio i fewn Alright, i... okay. Cos dwi'n meddwl os ni'n dreifio fewn i'r city yma, fydd pobl yn pigo ni off, de. Yeah. I think that's the... call. Alright. Dwi'n meddwl rhaid ni mynd nôl fewn i Mega City, ddo. I think that's the... Ydyn ni'n mynd i station hynny yn Mega City a gweithio mae'r gylch yn aros o fanna. O, siarad rwy'n yn ar yr... Be? Dwi'n gallu gweld yn rhywun. Na, mynd ar y thing o ddo. O, oce. So ni'n gallu... O ie, siarad ar y thing, rhaid ni fynd. Rhaid ni... You have to go. Cos mae'r Cilch yn dod mewn. cylch dod i fewn. Ma'r... Sgyswch fi. Ma'r... Ie, pwynt yna'n oce. Oh shit! Be? Hwna'n NPC, O. ydy e? NPC o dda. Ie, ti ddim eisiau cymryd nhw ymlaen. O, dwi'n lladd. Nhw'n gallu bod yn reit i pen tost. Oce, fyna ti yma gan. Iawn, na i join Ie. chdi fyna. O'i, mae'na jump pad fyma. O, lovely. Ooh, right in. Ti'n mae rhywun storm di weld fi yma, ond... Iawn. Shit, eisiau symud. A ni gymryd hwn. Pa ffordd yna, pa ffordd? Credu mynd... Ar y zipwire beth a ffordd arall. Dwi zipwire. Oce. A fi Ond ar y ti chwith, cos dwi'n meddwl y pobl dod allan o'r ddinas na wan. Ie. O, dwi'n gweld syth e. O, mae'n pobl, yna, sy'n gwffio yma. Dwi'n marcio nhw. Diolch. O, mae'n efo, so bod ti'n gallu cael NPC. 126. Just e. Na, ddim yn NPC ond un o'r guys drwg. O, mae'r NPC ar y top. Gael un. Basta. Mynd i bwysio i om. Ie. Ti'n cyfro fi Morgan. O, shit, symud, eisiau symud. Mae'r cilch dod mewn. O, dwi just allan o'ch gylch. Iawn, ti eisiau health, Morgan? Na, fi'n ffain. Iawn, mae yna
Dwi'n meddwl bod y person byn i hun, ddo. Ie. O, mae yna 2 pobl draw fan'na. Nw'n i gythio nhw? Yeah. Oh my god. Oh, sugar. Oh, scheisse. Dwi'n... Shit, gweithio dwi'n dod ar ofi, agos dwi'n... Oh, sugar, nath I gael fi fan'na. Oh my god. Tan. Ie, mae'r gun tanan. A gun tan on nuts, the hell. Right, fi'n credu just mynd i'r canol a chwarae am position. Ie. Because Rhaid i ni ffwrdd, angen health o stuff anyway. Oh shit. O, maen nhw'n pwysio fyd a dwi'n... Yn pwysio ni. Dewch fan hyn o, a back o fi. Ie. Ie, dwi'n oedd. Nw'n ni Ie. dod round y cornel fan hyn. A nw'n ni cymryd nhw. Rhaid fi'r help. Just gyda- Oh shit, man. Mae'n dad o dod Oh shit. Mae'r cilch dod mewn gyflym. Ynddi. Dim ond 12 sy'n ar ôl nawr. Hwna'n cynnwys ni, so... Ie. Mae bod yn falus. Mae'r boi na, pa bynnag oedd y boi na efo'r explosive rifle Ie, yr explosive rifle a yna. berig. Bloody I thought- deadly. Ath o just annihilate fi de. Ie, a fi. Iawn, dwi'n siŵr hyd fyny. Right, os gyda chi unrhyw glas o gwbl? Gynna fi un Ie, glas. mae gen i... OK, dal ti Fish. defnyddio fe then. O, gynna fi un arall i chdi, sia. O, OK, go on then. Dwi'n cael... Ti angen iechyd? Nid ti'n OK? Na, dwi'n iawn, gynna fi un iwsio. OK. Ond dwi'n byd wedyn, de. Mae yna pobl yn ffeitio draw mewn fyna. Dwi'n dweud, gadael pobl o ddata ni am wan. Ie. So, da ni'n lle da i shifftio. Gosod. Da ni'n gwybod sy'n neb tu ôl ni. Os oes O, bush neu o. rhywbeth. Joli ni... Coron. O na, sy'n ddim. Sa aros yn y bush yma. A Ie, gallu- fel sniper, ti'n gallu cael good... O, Ti'n gweld nhw hwla? Na, methu gweld nhw. ble chi? Dewch. Ie, da ni'n... Morgan, ti'n Yn ffordd an? adfanso efo'r cilch. Da ni'n mynd efo cilch. OK, ie. O, shit, maen nhw'n dod. Wel, Nice. o start yma. Yes! Yay! Come on! O gynnu fi'n lot o health ar ôl yna, ie. O, Oedd hi'n hydag amdano fi fo shotgun ac o'n i'n just yn pico shots yn ni. Nice. nice. Easy. Easy. Neis iawn. Dawn pawb. The day in the office. No big deal. Ie, dwi'n nôl can y Right, nes i cloc. just radio lan syth o fan hyn. Ie, Yeah. dwi'n nôl can y Nice. cloc. Ie, fan yn da. Whoop, Dolbar yn dweud, whoop. Yeah boy. Nice. O, beth mas rwy'n symud... Ooh. Oh, Mae'n mynd i- diddorol. Mae'n i copio Ar brofi. Emrys. Ie, mae'n i copio Emrys, like a blifen roi'r Yeah. y cameras. Nice. Trio fan'na. Mae'n edrych kind of odd cael y cameras. Like wedi Mor gwahanu. bell. Yeah. Hei di sedrych lan I ti. Hey, Owain, bye! Hey! Hey, diolch am y hype, Dolbert. Yeah. Back to back nawr, ni angen. Pam ydy na, like, gold aura rwn ni?
Achos ni wedi cael win. So ni gyda Ah. crown, ni gyda Victory Royale crown. Ie. So os ni'n ennill eto, mae yna fel yn back-to-back win, Victory Royale, like, crown win nhw'n gael fe? Ie. Crown win. So, gweld. mae fe'n, peth da. Ti'n cael lot o crown wins, mae'n peth Ie. da. Right, bli'n mynd. Oh, the Citadel. Neu... Breakwater Bay. Bay. Okay. Breakwater Bay! 1, 2, 3, go! Boom. Woo! Good clutch yn diwedd fyna. Oh, ie. Wel, oedd y trio ni fyna, so... Fi'n Ie. credu... O siawns da. O'n i'n poeni o'r boi o'r explosive rifle na. Yeah, Rwy'r explosive rifle hwnna'n rhywbeth. Pe gath o'r jump yn ni. Oedd Ie. Ie. hammer health ni gyd o'n go. Na, ie. A mae'r tân hefyd yn Ie. gallu bwyta i ffwrdd, Ie. iechyd. Ai. So sut oedd fe'n cael, like, explosive... O, mae rhywun dod lawr yn ni. Lady? O. Ble mae nhw? Let's mynd am nhw. Hello? Oh shit. Da iawn. Efficient. No wasted movements. No mercy. So be, top a clip dwi'n gwachio rei tamal, a ydy'r meme na dwi wedi reid ar Discord yn chwarae, fatha Commandos. Oh, In the ie! Uganda neu rhywbeth. Ie. Ni gan y Commandos. Ond am isian. A jyst yna, nhw'n mynd trwy'r fatha rhyw bwr ma. Fuck, dwi'n giglo bod tro dwi'n gwybod hwnna. Yeah. Now's the part where we tip our heads back and laugh. Sy'n bydd ffynnu am y gameplay yma hynna, da. Na. Nah. O, chug, Na. chug. Chug! Chweched, Victory Royale, boom. Ooh. Ie. Le mae'r chug? Fe O, ma. fanna, oce. Nawn ni. Mae na Nawn SMGs, dau wahanol SMGs epic. So, eisiau di yma? Oh! Yeah, fi'n cael SMG epic. Y ti'n cael rhywun Da. arall. Barod? Mae na dau SMG. Epic. O, fi'n Yum. Cobra. Cobra Kai. O. Dwi'n na, gai hafeg suppressed rifle na. Yeah, mynd amdani. Ja. Medium ammo. Mae yna NPC lawr fan hyn. Paid saith, ie. Na. Yo, what's the plan? Oh shit! Enill? Na, mae'n rhywun yn fama. Ble? Le? Emrys. Oh. Finish him. That's how it goes. Toxic. Toxicity. Sorry! Fi wastad, pa pobl yn dweud y can, dweud toxic, fi wastad gyda can system of a down am Oh, hen mae'n fi. rhywun yma. Oh, yeah. Didn't see me. Oes. Oh, yeah. Oh. Llath o. Mae mewn y tai rhywle. Desire. Oh. Dwi'n ffordd. Os dwi'n gweld redau, dwi'n licio cael redau. Oi. Gwell na pink eye. Wait. Oi, sef y lwy. Right, Iawn. ble mae'r boi yma?
Gosh, chi'n... O, ti'n cael e? O, wow, fe fanna'n gyflym. Wow. Nice. Emrys ddim yn chwarae gwmpas heddiw. Sniper... Na, do. Beth. Chwarae. Hwn. Dwi'n mynd chwarae gema. Dwi'n byw y game yma. Fi ydi'r gema. Boys 34 yn 2023. Fi ydi Fortnite. Mae'r storm yn dod. Oh, sugar. I am the storm. Yeah, ti yn. Storm yn cymeryd o Gladiators, though. So ti'n dweud hwnna, fi jyst yn meddwl am hi. Yeah, storm. Storm yw X-Men character hefyd, yn dwi? Na, Jet oedd yr un gorau. O, O Jet. Gladiators. Lightning. Yw'r o ti'n cymeriad hefyd. La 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 la. Sorry pawb. So eisiau DMR? Mae dy fi un... No, actually, mae dy fi heavy sniper rifle. A dim ond un bullet. Oh, drist. Wel, angen neud y fe cyfri. Rwy'n meddwl rwy'n mynd SMG shotgun a sword tro hyn. O, ai. Yeah. Wel. O, gan sy'n ffindio redau, neu stropio redau am Cobra. Epic... Ie, Cobra fi. Alright, oce. Na i chwilio am redau dda. Os ydw ddod o draws. O, na i siŵr ddod o draws i. Na i chwilio am un nawr, ti wedi dweud hwnna. Symud. Dwi'n lycio Havoc rifle. Na. Beth sy'n fan hyn, boys? O, ble ni'n mynd? Dim byd diddorol, rubbish. Mae gan, jump on. Alright. In on the highway. Bow, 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 bow. Looking for adventure. Adventure comes my way. Come on then. Oh. Dyn chi goredau? O, mae yna dau pobl ar y mynydd. Ar ping. Oh dear. Oh shit, oce. Rwy'n fynd hwn. Ti'n gweld nhw wan? Ie, dwi wedi ping nhw. Iawn, oce, dwi'n mynd i jumpio amdano nhw wan. Rwy'n Y dim ond jump gweld thing. dau nhw. Nice. Oh no, Robbie! Damn! Nhw ddim yn good shot though, i'r tegwch chi nhw. Digon dau i'r fi though. O, mae rhywun syth o fi. Fwcs yn syth o fi? O, law, oce. Fi down o dau nhw. Nice. Mae yna rhywun arall fan hyn, well Oes. i footsteps. Mae rhywun syth o fi yma, ho. Dwi wedi cael nhw tri yn nhw anyway. Wow. O, y boi'n efo sword, os ydych eisiau sword. Ie, ble? Mae'na. Oce. Dwi'n mynd i gael redau efo yma. Oh, shit. Mae hwnna'n da. Mae gan ti cobra? Yep. Ti ddim... Llw ti? Dwi'n dropio fan fyma, iawn. Okay. Just yn ôl at kinetic blade. Iawn. Fyma. Ti'n gofio fyma? Right, me just cael gweld goodies fan hyn. Fyna, ti'n gweld o? Ie. Porffor, ie? Ie. Oce. Dwi'n di nôl sniper rifle yma. Ti eisiau heavy sniper rifle? Dwi'n newid gael un yma, mae'n epic. Oh god, ble yw ni'n? O'n i'n mynd i'r lle hollol wrong. Mae cobra fyma, oce. Ie, dwi'n gallu gweld e nawr.
Mae'r cylch eitha pell i ffwrdd. Yndi. A mae'n cael 16 eiliad. Iawn, let's go. Unrhyw un eisiau twin mag SMG? Epic. Dwi'n iawn. Dwi'n iawn. Alright. A rwy'n iawn, diolch. Ie, fi'n fan yn nhw. Get in! Get in! yeah! Mae gan tyd? Ie. Tyd i fewn? Go on, Morgan, quick, mae'r cylch yn dod, mae'r cylch yn dod! Tyd, cylch yn Morgan, dod! go on, dod! What are you on about? Mae'r cylch yn dod! Dos i fewn hwnna, ewch chi, ewch chi, ewch chi. Dwi'n fi health. Ewch, just ewch. Gwyf fi motorbike, come on. Oh, hwnna'n fyd, yeah? Oh, sorry. Pwy sy'n gyrru? Oh my gosh. O fi. Rwy'n... Go! I'm fine, you get a load. Pan ti'n streso, guys? I threw truckers fan hyn. Ti heb gweld y sioe na? O ie, ti'n iawn. Yn eitha araf. Pan di dewis yr un mwyaf bloody araf? Ond hwnna dyna. Alright, but... Oh my god. Ar y iad, o'n i'n mynd bach yn gyflymach, so... It's okay. Sa'n gwybod pam chi'n streso, boys? Dim problem sgi o gwbl. O, fi hwnna. Ie, peth di hwnna. Dwi'n fam yna. Iawn. Be am y tŵr thing yma fama? Ie, sedrych ar hwnna. Mae'n edrych fel mae'n lock ar yna fe. So, ni gallu defnyddio allwedd neu rhywbeth am rhywbeth? Yeah, probably. O, pobl draf hwnna. Iawn, dwi'n mynd iawn. Aha, dyma. O, mae'n y person mewn. Mae'n y person mewn e. Mae'n yr adeilad. Dau yn nhw. O, dau yn nhw sydd fi. Oh, shit. Rwy'n ddim gwybod rwy'n nhw'n dod allan. Na, ie. Damn. Yeah, fi'n credu mae'n Rwy'n ddim yn dweud rwy'n nhw'n dod allan. Nes i'n gweld nhw, o'n nhw mewn y dipsy, o'n i ddim yn gallu gweld. Oh dear, oh dear. Damn. Ready up. Ready up. Ready or not, here I come. You can't hide. Can't win them all. Wel, dim os faint o dda, dyn ni. Na. Yw tro yna. Symud ymlaen am yr un nesaf. Yeah. Ie. Rolling, rolling. Rolling like a railroad. Pwy ydw fi? Beth methu gwneud hyn, boys? Beth ti'n gwneud? Mae neb yn gwneud call-outs. Ti angen gwneud hyn a hyn. Sure. Dwi'n admit, rwy'n fi ddim yn gwneud y peth hwnna, ond... Wel, di. So, ti'n fawr Discord, nes i joinio ni, neu quads. Pwy? Oh, Rainbow Six Siege guy. dwi wedi gadael y Discord servers. Oh, no! No. Oh, no. Gyda vods o streams Fortnite ni ddefo. Rwy'n gwybod dda. Dyma be yw'r potential. Right? Ie. Dyfodol e-sports fan hyn. Os unrhyw e-sports Fortnite yn gallu cymryd rhan yn? E-sports Fortnite. Ie, ydy e-sports Wales yn gwneud Na, Fortnite? ni fel nosweithiau fel cymunedol, ond fi ddim yn credu. Mae yna cysadlaethau Fortnite trwy Dragons, e-sports. Mae gan... Mega City. Rai, ble ti'n mynd? Ble ni'n mynd, Na, fi Morgan? ddim eisiau mynd Mega City, fi eisiau mynd... Ah, come on, ennill o'r Mega City. Ni di ennill o'r Mega City 2 waith nawr. Fi'n hoffi mynd i'r... Stabal. Ping efo. Ble mae fe? Dwi'n mynd. O, ti di neud allan? Ie, neud Oh, yna. Christ. Oce. Yr un lle tro diwethaf, fel y barn mawr. Fyna. Ie. Rwy'n just edrych tu ôl, rwy'n Ie, just o'n i- gweld ti mynd O. o lawr. Mae fanna'n spicy. Mae fanna'n reit spicy. Dwi'n mynd i'r tŷ mewn lle. Rwy'n hoffi spice. Ie, space mor neis.
A fi'r tŷ gyda ti, actually. Actually, mae'n dipyn gwyn. i'r tŷ. Ie, mae yna like 3 Ddim. pobl yn mynd i'r ffarm. Na, double lots. Oh, shit. Oh, crap, dwi di... Oh shit, mae yna loads o pobl ar fan hyn! Efo tŷ hefyd! Oh, Ie, dwi'n mynd i fama. Dwi'n mynd i fama. Uh-oh. Oh, no. Oh, come on, dwi'n stuck. Pam da ni'n ofyn? Da ni'n awesome. Pam da ni'n ofyn, pobl? Dwi'n gwybod. Ai, fel rwy'n rhoi di gwachio Breaking Bad, da ni fatha y thing mae o'n dweud. I am the danger. I'm the danger, yeah. I am the danger. I am the danger. Byd mwy frustrating na cwad y blinking Be? chest yn gwella madd o. Yeah. Yeah. O, mae'na. O, mae dy fi, Gyda chug. chug hefyd, yeah. Shield keg, ti'n meddwl? Ie, hwnnw. Yeah, same thing. Lle mae pobl fan? We're not on a farm. Okay, Mae yna like 3 pobl on a farm hyn, Morgan, bod nhw falus. Oes e? Yeah. Dwi ar y ffordd. Right, ti eisiau chug fan hyn? Just cyflym, cyn i pawb... O, na ri. Pobl yna. Yeah, they look right man a thick of it fan hyn. Well, least ni gyda full shield. These cages aren't to keep people out, it's to keep me in. Oh god. Wow, Nicolas Cage. Oh my gosh, welis i ffilm gyda Nicolas Cage ar... Beth oedd y sioe? Mae fe ar Netflix. Rhywbeth ynglyn â fel drug trafficking. O Nicolas Cage yn wych. Bath war, ie? Lord of War. Bath, ie? Fi'n credu, yeah, rhywbeth fel. Rhywbeth fel Running with the Devil neu rhywbeth. Na, ddim Lord of War. Running with the Devil fi'n siŵr oedd e. Neu Running with the Evil neu rhywbeth. Lle mae Nicolas Cage man, oedd e'n really, really good. Dwi efo absolute trash. Dwi angen... Wow! E? Dwi'n fan yn seithio ni fi. Sgrifi ddim byd i seithio fo. Be, nice eithi fe? Be ti eisiau? Oedd rwy'n cymryd potshots na fi. Llw ti. Sa'n deall pan mae pobl yn just sefyll fan'na pryd rwy'n like seithio yn nhw. I don't know, sorry. O, mae'n ddau yma. Dawn o un o'n nhw. Iawn, dwi'n di... Nes i accidentally seithio fan cyn NPC. Damn. O na! Fi'n un shot! Dwi ddau arna fe, dwi'n stuck. Mae'r ddau arna fe. Flippin' heck! O na! Oh sugar! Mae nhw gyd yn cymryd pot shots a dau nawr. Oh sugar. What am I doing? Sorry. Oh my god, mae'r NPC hyn yn like... Do, ni ti... Mae'n OP. Si agroi. Fo. A fi. Ble mae'r players te? Dwi wedi down o un. Hwna bach yn... Gawn ni fynd i'r... O! Dwi'n revive na. O, gawn ni fyna. Na, cwffio na. Alright. Os oes unrhyw gyda chug. O, gyda fi just... thing i chdi. Gyda fi... shield juice. Oh yeah. Okay. O, wyn yn dweud fi... O ble? O fanna ar ola. Heddiw!
Oh my god, o'n i'n mysgu bod dim o fanna. So, Oh, yeah, mae pobl dod o'r ffarm. Dwi'n dawn i'r dau. Wow, oedd hwnna'n good. Back for exchange fan'na. Dwi'n siarad i yma. Ydy fi. O, mae'na pethau fyma. O, mae rhywun o'r ochr arall. Oh my god, mae'n like 3 o'n nhw arna. Dewch draw fan hyn then, just redig i ffwrdd. Yeah, Mae'n good. iawn i redig. Peidio. Oh my god. Hero. Ooh! Mi ti dos y dibyn, mae fi a Morgan yn Yeah. oes. Nhw'n dod tu ôl fi. Got your back. O, fi clywed bit. Down. Shit. O, cyddiad. O, dda wedi goffan off. Marcio fe. Na, mae wedi cyddiad to'r coedan. Dwi'n gallu marcio'r coeden. Let's do that. Ie, mae'n dda. Okay, down di'n arall, mae'n un mwy rhywle. Iawn. Let's gen i dim ammo. Oh my god. Yma. Oh, O! Fyna. yeah. Mae'n gallu clywed footsteps though. Ar un fi. Fyna. Ah, dyna fe. Dwi'n rownd iawn. O. A ti'n na'n barod. Nice. Woo! Ie, so rhywun isio rhywbeth. Be ffrind Kyle? Yeah, os ti gyda splash, then yeah. O, gen i un y hein. Ond ti angen e, wyt ti? Drop one. O, diolch. O, mae'n chugs yn lle fyma. Alright. Oh. Okay. Pick a health yn fyma. Yn y stwff fyma. Oh, lovely. Y thing shield cania na. Yeah, fi'n llawn nawr, ond... Ie, ti isio un yn dyfa chdi? Beth di hyn, like a rocket launch hyn? Mae'n rubbish. O, Attack on Titan thing. O, fi lli clywed... No, mae'n thunder Oh, okay. spears. Ie. Yeah. Okay, O, Whoops. okay. le, rhywun yn gwybod? Ynddo, lle oeddwn ni gyna yn y tŷ na. Dwi'n rownd. Dyma iddo. Nice, da iawn. Pan yn un? Oedd na mwy na un? Na. Na, oedd o fawr yn syth. Yeah, yeah. Woo! Na, Oh, rwy'n cael blymyn... Kinetic blade. Dwi'n mynd i gymryd y zip-wire yma. Dwi'n mynd fyny fanna. Yeah. O, beth sy'n na? Siwmai pawb, dych chi wedi dechrau yn y meat grinder y tro ma. Yeah! Yeah, ni wedi. Yep. Havoc pump shotgun neu Maven auto shotgun? O, dwi'n mynd. Y dau nhw'n epic. Yes, dwi'n mynd i'r arch, dwi'n mynd. Dwi'n mynd i'r... Mynd i fama. Ei, ni dubs. Ie, ni wedi cael un dubs. Oh. Sorry, Owain, Ian, o'n i ddim yn gwrando. So, yeah, ni wedi cael un Victory Royale hyd yma.
Shout out i Owen Thomas, #legend. Hey. Owen Thomas, #legend. What a legend. Yep. Cool. Oh my god. Ah! Oh. So eisiau legendary SMG? Oh, Nah. Na? Diolch. yeah, Fi ddim yn nah. hoffi SMGs. Sure? Na, fi. Nah, not bothered am nhw. Mae gynna fi... Mae yna DMR epic yma dwi'n cael gwared o. Okay. Bydd arall. Dwi wedi O. cymryd un arall. Rwy'n dod. Actually, ni angen mynd tuag at Emrys anyway nawr. Yn gyd yn iawn am... Hello. A dydyn ni chi pigo fyny'r... Yield keg, ta sgwch chi'n lle? Na, dim lle. Ie, mae'n hollol allan o ammo am assault rifle fi, so. Rwy'n nerd i'r SMG. Pa keg? Y keg, shield keg yma. Na, rwy'n ddim colli. Gynna fi 2 shield jars, da, dim dyn nhw. Ie. Ie, mae dy fi splash, I can ond show you. daish. Big splash. Iawn, what's the plan? One. Plan 1? Plan 1. Plan 1. Beth yw'r plan? Plan Juan. Juan. Right, ble ni'n mynd? Ie, dwi'n mwyn ba. Reroll. Parkour. Parkour. High grounds, dwi'n licio. High grounds. O, ie. Ie, oce, just... Ni'n cael view. So dwi'n gwybod ar y chwith o dan y map? Ar y chwith, ar y dde o dan y map? Ie. Like, yr un cyntaf, ydy hwnna pobl neu grŵps sydd ar ôl? Pobol. Y pobl, right. Wedyn, Ie. y scope yn pobl fyd I lladd. A wedyn, y scope efo pobl o dan, ydy hwnna pobl ni Team gyd? wins, Ie, efe? team, Yeah, ie. team wins. I don't Team know. kills, sorry. Team kills, Yeah. sorry. Ddim wins. So, Team gyfan wins, kills okay. ni gyd wedi gwneud? Neu, Yeah. Yeah. Rhwng ni gyd. Fel Okay. team. neu ydy yna faint o Team teams ni kills. di kill? O, Na, team kills. Right, Faint o right. pobl ni di lladd. Fel team. Oh, shit! So, Mae'n rhywun syth fi. Chydig I ffwr, dwi'n chydig I ffwr. Dwi'n mynd I fama I chydig I ffwr. Ie. Oh my god, dwi'n rhywun syth... Dwi'n mynd I marw. redig I ffwrdd yma chydig. O, dwi'n lawr. Ti lawr, okay. O, mae yna lots o fanna. Alright. Paidwch yn amdano fi, cos... Mae yna lot o tips na. Right, fi'n dod I ti nawr. Oh my god. Oh crap! Oh! Right, roedd ddim gwybod sut defnyddio'r swords hwnna. Ie, Dewch I fi. Yeah. O, ti'n mynd lot o na, ie, mae yna. Oh na! O, it's all new, Morgan. Okay. Ah! Dwi wedi cael ei lladd gan England. Ugh. Nawr mae pawb yn gweld y funny comedy moment footage neu content. Go, ti'n cael hyn. Ti'n cael hyn, Morgan. Fi'n cofio. Oh god. Well, Fi ddim yn epic gwybod. ones, Fi ddim hyd yn oed gwybod. Nes I cymryd cardyn ti? Do. I don't know. Do, Fi siwr. do, nes ti gwybod. Okay. Ond ddim un ti, but nawn ni Na. gael Owain ganta. O, paid yn mynd nôl I fi, cos o'na 2-3 squad yna. Right. Ond nawr gyda'r katana, dwi'n teimlo eitha hyderus gallai nôl un ti a dod nôl a cael ti nôl. Dwi'n meddwl? Fi'n eitha cyflym gyda'r katana, ond mae rai fi defnyddio fe'n really ofalus. Oh, diolch yn fawr. O, nhw'n cael Na. ti o'r blimin yr Ie. ynys, yn yr awyr. Ah, Swn i- okay, digon dig. Swn i'n mynd... Swn i'n chwarae at y 2 wan. Ie. I don't know, fi'n hoffi challenge. Falle dod mewn ar big modder, bydd yna'n clas i fe.
I'm a coming, son. Okay, right. Only mynd am fe. The Great Escape. Trio cael Cardyn Emrys. A dod o fe nôl I reboot fan. Mae hwnna'n rhywbeth gallai wneud. I'm a coming, boy. Whoa. Oh, God. Mae'n ffynnu os fi'n gwybod ti'n dilyn thing fi. Oh. Ooh. Nhw probably wedi dwyn for blooming epic weapons, no? Bastards. Oh my god. Rated safety or like floating island. Is dim pigo cartu? Oh, flippin' egg! Nes ddim un o'r pigo fe fyny! O'n i'n meddwl oedd yn automatic. Yeah. Flippin' egg. Oh, sgwch chi'n mos... Oh, Oh. sugar. Yeah. Gallu gweld pro gamer moves fi fan hyn, Emrys. Gobeithio ti'n gwerthfawrogi fe. Yndw? O, ti isio cael fi nôl y gem gynta? Yeah. Oof. Hey. Gosh. Ooh. Stories up. O, na, ti'n... No! Oh, shit. We're dead. Sorry. Dylen ni di lwpo o gwmpas. Dylen ni di defnyddio'r bloody... Uh-oh. Oh, gwylio fe. Dath Vader. Dau Darth Vaders, though. Oh, yeah. Oh my god. Wedi dod mewn I bubble tea hefyd. Oh, pumed. Damn! Ah, daro. Damn. Wow, Sweaty triad, just yn chwarae hwn bob dydd. Damn you Sad. all. Sad, dyn nhw, ie. Oh yeah. Yeah. England 93, dyn nhw bwyd. Na, rwy'n ddim yn gwybod unrhyw un sy'n fel hwnna. Sweaty players. Yeah. Wa, nhw di just cael ei murked gan pobl arall. Good. Could have been us. That could have been us. Oedden ni ar y back foot trwy match yna, dyn nhw. Yeah. Tegwch. Oedden teimlo fatha hacked lobby, dda. Yeah. Ie, os ti eisiau mynd lawr trywydd na dweud hynny, mae'n ffain. Nawn ni cytuno. Siwr. Hacks. Hacks. Hacked. Flag switching. Yeah. Damn. Okay. Prediction fi am game yma, win. Good Emrys prediction. prediction, win. Yeah, rhaid gael Kyle Yeah, tu ôl y yeah. prediction Win. yma. Yeah. Mae di bwrw'r, tiwod, 1 munud I 10 nawr, fi'n credu Yeah. gallwn ni... Fi'n Un eitha gem. hapus. Yeah, dyma'r un, boys. Hwn ydyn. Pam lai. Sbio? Pam lai. Oh, beth di'r crown? Dim ni. Fi. Ha, a dyn dangos eich... Chwi, solo wins. Ah, neat. Na, Iawn. Crown wins yw hwnna. Mega C, Crown wins. Mega C. Mega City, let's go. Dwi'n mynd. Dropio. One. Yeah. Mega City. Sa fam... O, na, lla fam ma. Be? Alright. Gwch chi'ch katanas. Yeah, katanas yn cael chi mas o drafferth. Fi'n dweud hynny, o'n i'n benderfynol o gael chi nôl a nes I ddim llwyddo. So. Oh, actually, nes I gael Owain nôl. Oh. Just... Yeah. So... Yeah. Sy'n rhywbeth fan'na, dyddo? Really, dyma thing. Ooh, first player to land. Ideal. Early bird. First player in the match to pick up a legendary item. Oh. Oh, epic. Mm-hmm.
Roi hwnna i fi. Gen i ddim gun eto. O, ti eisiau gwn? Na, wel, falle na i ffeindio un fan hyn. O, na, fi ddim gyda un. Wait, beth di hwnna? Gw ti? Ti'n Gynna fi... Oh, mae'n submachine gun. Gynna fi gwn i chdi. Just i bod i ber. Dwi'n byd special, da. Gw ti? No. Oh my god, man. Diolch. Diolch yn Ie, fawr. ni... Felly, na siarad gyda Neural Links. Mae hi'n mynd i roi fi rhywbeth da. Ie, na i prynu fe. Beth mae fe eisiau? Jyst rhoi fi rhywbeth am dim, diolch. Wastad yn pleser. Be, diolch reid stwff i chdi? Ie, weithiau. Weithiau chi'n prynu o pobl a rhoi opsiwn, ond weithiau maen nhw jyst yn rhoi stuff am ddim. Ie, lle dyn ni gyd am? We're mewn a big city. O, ti'n mynd o'n? O, ti fan'na? Ni ddim. Oh, god, man over and running. Hello. Ie, mae gan i weithio am Mega City, ie? Ie, go on em. Let's go. Jyst eisiau cael y shield potion gyda. O, fi'n gallu prynu... Na, fi ddim gyda allwedd. Damn. Parkour. Pobl. Yeah. Dyn lawr, ond yn Rhain met arall. Ie, gallu gweld e. Rwy'n dod am ti! Oh. Oh. Mae'r game hyn mor satisfying. Like... Ie, pan mae pethau'n mynd ffordd chdi, ie. Yeah. Ie. O, Ti'n oi. neud, level up. Mae gen I shield chug keg thing. Llawn shields o hyn o Ie. beth. Ie, Ar fi. i. Isio gynna bach gwell, da. Not feeling the guns, da. Bounty board. Ti isio DMR, Morgan? Mae dy fi un gwyrdd. O, ie, gwir, di hwn. O, beth i'r bounty da ni wedi bydd hynny? Ni'n eliminate y pers, y chwarae hwnna. A ni'n cael 85 coins o fe. Sydd yn gwybod y ma'r person? A nhw mewn y cilch. Melyn O, hwnna. oce. Rhywle. Yna crate fyna. O ie, ni ddim yn y cilch melyn eto, dyn ni. Dwi'n cymeryd fod i'n y deilad yna. Ie. Dwi'n mynd i jump ar hwn. Ysgol yn chi joinio fi cyn Ie. mynd. A reidi. Oh, jeez. Hello. Na, hi ddim mewn y tŷ hwnna. Dwi wedi mynd O, i'r mynd i chwith. symud. Rhywle. O! Yna rhywle fan'na. Aha. Sweep around.
Mor exposed yma. Okay. Oh yes. Rubber DMR glass. Whoop, whoop. I remember nhw'n avoid o, nhw'n osgoi y sea. Remember? Ta be bod nhw'n mynd tu ôl am mynydd hwnna? Ie. Eisiau wneud ta denu nhw allan. O ia, maen nhw'n symud. Oh, 3 munud. Fel ni gythio nhw. Dwi'n gweithio. Ie, maen nhw'n gyda i ffwrdd yndi. Oh my god! Roedd hwnna'n lwcus. Roedd fi bron just like marw o full damage. Uh-oh. Ble mae'n? Ie, lle maen nhw? Maen nhw'n fanna yndi. Efallai. Ti eisiau mynd ar ben y bryn y fanna i cyfro ni o gan, ti'n cyrraedd ni? Ie, gallai, ond... sgen i ddim O. byd fel katana neu rhywbeth i mynd yn gyflym. Ie, fi'n dod mas o Mega City tuag Na, nhw ddim lan. Oh my god, mae'n rhywun arall yn fan hyn. Fi yn y car, by the Oh way. shit, tilty, Emrys, tilty. O, dwi'n ôl! Crap. Disgyn. O gan di ddod i revive fi. God dang it! Mae trio. Dwi wedi disgyn lawr. Mae yna dau nhw dal lan fan Borgan, Bwyn y Felys. O ie, ges i gweld nhw. Ww. Oh, No! hwnna'n embarrassing. 15. Oh, hackers. Oh, Jesus Hackers. Christ. Oh, na. Hwnna'n ofnadwy. Yeah. Yeah, ni. Can't win them all. Na. Can't win them all. O, na. Dyn ni win, though. Dwi'n meddwl, oedd hi bach yn lax o gael y win na, do. Yeah. Suffering from success. Angen o'r siams i pobl arall ennill. You know? Oh. Be llai gwario ar Yeah. yn y Battle Pass, rwan. Battle Pass. Oh, yeah, we're here edrych ar y Battle Pass. Yay, 100 V-Bucks, let's go. Cans. Sut fi mynd i'r menu? So yna Battle... Gwasgu start. A wedyn mynd... O, ti O, yn dyna. gystal, but... Return to lobby, yeah. Roedd dim menu yn trwy lan am fi. Iawn, Sam. Good games. Heck yeah. Yeah. Da ni'n... Da ni'n actually ennill stwff fan. Na ni'n Reit, chwarae'n reit. da. Rwy'n meddwl am y mwyafrif. Ie. Yeah. Dwi'n cofio ni'n dechrau chwarae Fortnite gilydd, oedden ni ddim yn ennill stwff. Na. No. Neu Ie, odd allan. un ple.
O fel special guests yn cario ni, ond nawr ni'n teimlo fel... Need a special guest. Yeah. Yeah. Gwir. So, Yeah. but yeah. Dwi'n meddwl, un o'r streams nesaf ni ddweud bod y game Redfall ma, oeddech chi'n watcha ddo. Oh, yeah. Dwi'n meddwl gwybod os di'n dda, gwyd i weld os di'n dda gynta. Pa fath o game yw e? Mae'n fatha... The town of Redfall's under siege by a legion of vampires with cut off the island for the world. Trapped with a handful of survivors, slay alone or squad. So basically, da chi'n fatha vampire hunters. Okay. Ond mae'n fatha feel fatha... Left 4 Dead. Okay. Ond mae'n open world. Oh. So mae'n Diddorol. The open world... Yeah, dwi'n bell fatha open world... Dwi'n cofio dwi'n wneud comparison yma o Scare Ritual. Yeah. Yeah. Yeah, okay. So... Yn ymwneud dwi'n dod o peth i fyny di, mae ar Game Pass. Oh, Beth ti'n cael ei galw? Oh, Redfall. Oh, hwn yn Redfall. Redfall, right. Yeah. Right. A mae fe'n dod syth mas ar Game Pass? Ynddi, fori, ynddi. Oh, lovely. Nice. Well, second of the... Ooh, dwi'n second... Yeah, 5th and 2nd, 2nd and 5th, yeah, fori. So... Wel, so werth ei goni, de. Mae'n 103 gigs, de. Oh, Okay. Sy'n i rwy'n fi a Morgan, Owain, dim byd, really. Just... Owain, but peidiwch a cael internet envy. Peidiwch nawr. hey, mae gen i 60 megabytes. Gen i 60 megabytes lawr. Diolch yn fawr. Dwi'n cofio pan oedd gen fi 60. Fi'n cofio pan oedd gyda fi 13 a ni fel, oh, not bad, not bad. Dwi'n cofio pan gen fi 1.5 meg. Yeah. Ac hynna pan oedd ni'n gwneud fideos YouTube a ddim streamio, ac os o'n literally methu streamio. Na, dyna fe. Ti'n, nid y gorau o beth oedd gyda chi. Dyna fe. Dwi'n eitha dolu partner of internet. O'n i mor internet tlawd yn cychwyn. Yeah. Oh, yeah. Wan dwi'n overcompensatio wrth gael vulgar internet. Yeah. And, it takes a lot of money to look this cheap. Oh, yes. Yeah. Yeah. Cool. Then you complete Fortnite run, eisiau ffeindio game arall i League of Legends, okay? Oh, no. League of Legends. Na, beth chwarae League of Legends? League of Legends. Oh, Wyt ti'n, God. like, Oh, God. regreso. Wyt ti'n regreso God. os ti'n chwarae League of Legends? Oh, just may as well taflu Dota 2 mewn fanna then. Yeah, iawn, okay. Yeah, okay. Eisiau meddwl am hynna. Na. Na, fi'n iawn, diolch. Mae... Dwi wedi trio chwarae Dota blaen ond... Eisiau trwy ffedd... A League of Legends, dwi trio chwarae hwnna ond... O, mae'r gem newydd... Mae gem newydd... Wales Interactive allan efo boi... Dr. Oh, Who na. yeah, fel pirate themed. Yeah. Yeah, bydd Oh, hwnna'n rhyw un dda. pirate themed. Yeah. Ie, ni yn Edrych chwarae yn hwnna. diddorol, yeah. Ydy enw'r un o'r... Beth i gael? 10% off. Video game. FMVs, FMVs. full motion videos, Yndi. yeah. Mae'n y sale Interactive Na sale ar... Okay. O. Yn yno, dwi'n sbio ar yno. Dwi jyst eisiau... Lle mae contradiction 2? O, dwi eisiau. Yeah. So fe'n mynd i ddigwydd. O na, pre-purchase. Dwi'n mynd allan ta May 4th. There we go. May 4th, allan. Yna'n bell na di. Na. Un arall i reid yn yr... Na. Roi ar y rester. Ar y rester. Roi ar y tab. Be di hanes y gem y copa nid? Be di hanes hwnnw wan? Dyn nhw'n agos o... O ie. Beth oedd yna? Copa Gaming. Ie, ond ei gem O ynddi. na, fi'n credu maen nhw'n eitha Bell. bell o fe. Ie. Achos fi wedi gweld fel adverts am developers a stuff. Ond be mae wedi creu yn edrych yn diddorol iawn. Fi wedi droi fy hun lawr. Achos fi wedi bod yn profi a trio cael fi wedi sortio. O'n wedi gofyn bydden ni'n profi fe, ond fi ddim really'n gallu nes bod fi wedi sortio fi mas. So, byddai yn helpu gymaint a fi'n gallu, ond mae jyst yn tricky. Mae fi blaenoriaethu y gwaith dros stuff yna. Ond, bydd hwnna'n good. Fi'n credu bydde'n neud
hwnna fel challenge, achos mae fe'n retro i kind of game, bydd fi yn dda, ond mae'r Copa Gaming game y trosedd yn edrych yn wych o beth fi wedi gweld, ond fi heb actually profi fe i gallu dweud sut mae fe'n chwarae neu dim byd eto. Anyway. Champion. Yep. Ideal. Syniad da. Wel, So... diolch am pawb am gwylio. Gobeithio ti'n joio. Ac mae'n gweld i gyd yn y stream nesa. Ie. Hwn fydd stream ola Fortnite fi'n chydig gwan. Ie. Okay. Fortnite. Fydda i dal yn chwarae off-stream. Ie. Ond ges ti'r Victory Royale ar stream nawr, ti'n fel, dyna fe, dyna digon. Mae dwi wedi cael multiple victories ar stream. Multiple. Wow. Multiple. Nice i glywed, wastad yn hyfryd i glywed hwnna. Nice. Na. Dwi wedi chwarae am byd single player as ages. Na. So dwi awydd chwarae am single player am change. Okay. Cool. Well. Ni fancy snooker stream, cos o snooker am ein, ond nes i ddim neud na. Snooker. Gall gwneud ar tabletops yn ei ti? Ie. O, gynnu fi snooker 19. Game Hoff, Morgan. O, na fi ddim. Ti'n gallu flipo'r board dros oedd stupid. Fi ddim yn Gallu disable hwnna os ti'n host. Whatever. Dwi'n teimlo nes i defendio honno chdi yn y Monopoly game. Okay. Si annihilatio o'r beth o'n Owain. Fe ddim yn dweud rwy'n annihilatio. Rwy'n agos. Rwy'n agos. Oedd o ddim yn agos at all. Oedd o ddim yn agos at all. Oedd i'n teimlo mor bechod, dwi wedi prynu y wynar yn cael mugs. Ie. Fi at Enill. Ond gen i'n teimlo mor ddrwgs o faint nes i hamro ddain yno. Dwi wedi reid pity mugs i'r ddain yno. Oh, wow. Nes ti gael consolation mug yn lle winner's mug fel, lle, Owain? O'n i dda, not funny, cael dod ar y stream, Dol Badan talking a big game, Monopoly skills e. Oh. Yeah, so... Yeah. So yeah. Art of the deal. Yeah. Bydd y fideo hwnna ar eich channel ti? Fydd, mae'n nawr. She said, ti'n fod ni'n siarad am blaen, ydych chi'n dweud o fideos chi ddim yn lost to 60 days. Yeah. Yeah. Pobl sy'n cael 60 days, di Twitch partners, rhywbeth un arall, a pobl sy'n efo Twitch Prime. Oh, right. So mae Emrys Hobo cael efo Twitch Prime. So fel as gyda hwnna. See, mae gen i Twitch Prime ar... Ond mae hwnna'n ar Amazon account personol fi. Dim ar un so, chwarae. hynna pam da chi'n mynd cael 60 days See. retention. Colli trick fan'na. Rwy'n just sicrhau bod rwy'n Oh, well. export nhw i YouTube. Mae hwnna'n gwell system. Dwi'n hynna unnyw Dwi'n exportio nhw'n start away hefyd, jyst ar gofyn. Da iawn. Ond ie, os ti'n gwylio hyn, ceri tan ysgrifio i Emrys. Ie. Nawr. I watchad sy'n ma dyn yn chwarae Monopoly. Na, just gwylio fe, so ti'n gallu gweld faint mor agos oedd y game hwnna. Oedd yn agos o gwbl. Is i gymryd bob dim oedd chdi? Oedd o'n lit, oedd o'n depressing, oedd o ddim yn ffynnu. Oedd e. Oedd o'n... Ie, mae'n game sy'n creu alynion, so ni'n cymuned mor bach. Ydy ni really eisiau gwahanu ni... Oedd i'n ffrio lot o Madan, de. Oh, god. A tynnu deals yn o... Anyway. Ie, fel streamers, ni barod yn single digits. Ydy ni really eisiau lleihau hynny? Ie. Oh, man. Ar un llaw nawr, dylwn ni dweud, bod yn onest. Ie. Ond am o hyd, come on. Am o hyd, ie, tan y diwedd. Tan y diwedd, eventually. Ie. Ie, wel, diolch am gwylio pawb. God, gyd yn y stream nesaf. Ideal. Hwyl fa. Os da, ta-ra.